Pag umawon an ngaranin kagurangnan, sagod paman. Puon na magsirang an aldaw, sagod na magsulnok. Pag umawon an ngaranin kagurangnan, an kagurangnan urog pa sa gabos na banwaan, an sa iyang kamurawayan, urog pa sa kalangitan. Pag umawon an ngaranin kagurangnan, sagod paman. Si Isay an arog sa Diyos na satong kagurangnan, na nag-eerok sa kaitaasan. Pinagdudungawan niya ang kalangitan asin an kinaban. Ang dukha sa iyang binabangon hali sa alpog. Ang daing sukat binubuhat hali sa basurahan. Pag umawon an ngaranin kagurangnan, sagod paman. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An maray na kahoy. Si Jesus nagsasabi sa mga disipulos, an maray na kahoy dai nagbubunga nin maraot. An maraot na kahoy dai mabunga nin marahay. An kahoy na may midbid sa bunga. An baligang dai ginuguno sa mga tunok. An ubas dai man ginuguno sa labnig. An maray na tao minagibo nin maray, halis sa karahayan na yaon natatago sa iyang puso. Asin an maraot na tao minagibo nin maraot, tali sa karatan na yaon sa iyang puso. Urita kun ano ang nasa puso, iyo man an minaluwas sa ngoso. Tadaw ta nag-aapod kamo sa ko kagurangnan, asin day nindo ginigibo, an sa kuyang sinasabi. An minadlok sa ko, minahimate, kan sa kong tataramon, sin minagibo kayan. Sasabihan ko kamo, kung si Isay, siya nakakabaing siya sa nagpatugdok nin harong, nagkalot nin hararom, asin pinatindog an harong sa ibabaw nin gapo. Duminatong an baha, an harong hinampas kan sulog, alagad dai napukan, hulita masarigan nasasandigan. Alagad an nakaimatikan sa kuyang dataramon na sindai, minagibo kayan nakakabaing sa nagpatugdok nin harong sa baybay, daing pasikadan, itinampas kan salog asin tolos napukan, anarong nagaba asin narunot. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Maray na agas sa indo. Pinapayagan sa itong kagurangnan sa mga basahon na importante ang pagdangog sa iya, sa iyang mga tataramon, manangod sa pagkamot kan Diyos sa iyang Ama, na sinman ang katuyuhan na kita makabaing sa iya, asin makaibahan sa uring aldaw. Kaya sa pagin madakulan ng mga katugduan, nga pigapod tang parabola, uya ang mga tinutugdo niya na ang tao likas na mabuti, mabuot, mahuyo, uli man sa nata siya ang naglalang, alagad nasa sa iya na sa tao na kun ang mga itinutugdo sa iya na karahayan sa iyang gamiton o sa buhay. Ang pagkumpara ng kagurangnan sa sarong kahoy. Ang kahoy na gaypon magbunga, kung ano siya, nahiling so sa iyang pagiging kahoy, tunay na kahoy, ulita sa iyang bunga. Kaya, siring man ang tao, kung ali siya sa Diyos, ngayon ang bungang maray.
maray na mga tataramon, maray na ehemplo, alagad, tano ta, igong ngayang karatan, naghali sa iyang puso. But sabihin, tinatalik doon niya ang Diyos. Kaya, nagkikiling siya duman sa maraot na espiritu. Kaya simple man bagasan ang pigtutukdo, kung talagang nagtutubod ka sa Diyos, mahiling yan sa imong gawi-gawi. Mahiling yan sa imong pagtabang sa imong kapwa. Kung ano ka bilang tao, di na lang ka tanganing manibidan mong Diyos, as in mag-ibo mo ang pagtabang sa kapwa mo tao, na kung minsan, urog na maluya, kagay po aning tabang. Si San Juan Crisostomo, pigaapod na Crisostomo, big sabing golden tongue, dinulita matibay an magtaram, matibay magsermon, kung kaya dakol sa iya nagdadangog, asin sabi, dakol ang nagbabakli sa indang buhay. Siguro kung gabos na pa di arong kaan, pwede manggaro na dakol, na nagsisimba, matatabangan, pero kiraray, ang tabang kay mahal na Diyos, tabang kay Espiritu Santo, ay ang importante. Ang pagbukas takan sa tong puso, isip, kalag, sa aksyon kang mahal na Diyos, bagay importante. Kung dahil mo yan buksan, sa diri mo na naman ang mahiling mo o kaya kapwa mo. As in sa pagkailing na yan o pagkalimot sa mahal na Diyos, ang sa imong sadiri ang umawon mo, sa imong sadiri ang tatabangan mo. Alagad, bako nga ni sa sadiri, kundi so kapwa. Tayo yan ang mata mo. Nakadirekta baga sa iba. You don't see your own, you see the other. You hear not your own, you hear the other. Kaya, garog-garog ka ng ang komposisyon ng tao directed to the other. Tanganing sa side ng pagpatinabang-tabangan, tatao sindang magmadasakit o mamuot sa lambang saro. So, as usual, ang mga santo nagtutugdo kan giya na mamidbidan ng Diyos. Din sa pagkamidbid na yan, i-share man yan experience siya. Dahil man pigtatago ang experience siya, lalo na kung maray, asin mga katabang. What we do not share is what is not true. So mga chismis dyan, so mga fake news, yan ang daipig si share. Pero so share, experience mo sa mahal na Diyos, dakulaon, importante yun, iyo po ang pigkakalat, iyo ang pig-share. Tayo talaga yan ang good news. Tanganing makabaing barang kita kay San Juan Crisostomo, naka-convert nin kadakol, pulis sa iyang maray na utibay sa pagtaram, asin sabi padigdi, an sa iyang maray na disposition sa to endure, no? To endure suffering. Kung minsan, in our effort to help other people, siyempre, you are not successful all the time, you have to endure. You have to bear the suffering, tanganing sa tabang kang mahal na Diyos, iyan ang suffering na yan, maging successful man later on. Sa nagagarupig, nasa ikaduha na sindang aldaw kan nubi na ki Mama Mary, di Nuestra Señora de Peña Francia, niyaon namang imahin niya digdi sa tuya. Sa dyan na hapon, human garo ang ikaduha man na nagpon man kita kahapon. Kaya saro na naman yan na paagi, ang pagpabanal, ang pagbalik sa mahal na Diyos, si Santa Maria, danay man na nag-antabay sa tuya. Dahil na pagsayangon ang mga pagkakataon na nakakasabay kita sa bilog na simbahan, sa pag-umaw, sa pag-agad yung tabang sa mga Diyos at sa mga santo na aramta, danay na naghihinyan niyog sa satuya. Mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, San Juan Crisostomo, ipamibi nindo kami.
nining sa kuasin sa indong atang, mako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod, kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sakripisyo na talingkas na idinudulot sa pagrumdum, ki San Juan Crisostomo, magpagayagaya sa imo, ta kaming hinuhulitan niya sa rabay nag-oomaw na maludok, magdulot man sa imo kan bilugbing buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanaw sa nakakaligtas, danay asin minsan sain. Mag-umaw kami sa imo kagurangnan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, uli ta sa kapistahan ni San Juan Crisostomo, pinapaugma mong gayon sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalwingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay na antabayan sa iyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kaibagan kadakul-dakul ang Ilesin Santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno ning kaumawan, daing tapos nagsasabi. Kagurangnan ni kanagalan banal, buraban nga boss, nakabanalan kay ni mga atang namimibig kami, pamadala ka ambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhan tinapay sin pagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos, na ang sabi, magako kamagabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman, pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinaot sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos, sin mag-inom kay ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin dani natipan na papabaloson para sa induasin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwat, di pinapaya, sakot na ikaw magdaton. Kaya kami nagurumdaman sa iyong pagkagadaan sa iyong pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong pagkagurangnan, kaya tinapain buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Kasi nagigimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasi dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
Karamdam makakurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilig na kinaaban. Tanganing malubos mo siya kay ba ni kansamong Papa San Leon, ni Leon, sa mong obispo si Joel, sinanggabos na klero, siringman, garamdama sa iyong pagkahirak. An sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong mga pinapamaibi sa misang ini, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kiraki kami gabos, namibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na anak kan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Uda sa Deo, mga banal na apostoles, San Juan Crisostomo, ang gabos na santo sa kaitupa, nakapakayagaya sa imo. Magani kong maging kairaskan buhay, na dahil kasagkoran, mag-umaw, asim kamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kay mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaon mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan ng sa iyong pagkahirak, maging dahil na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paradigtas na si Yesu Cristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Cristo kagurangnan ka na nagsabi sa mga apostoles, tuninungan na binawalat ko sa indon, sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Haray pagilingan sa mga makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace.
si Jesucristo ang Kordero kan Dios, nagsasabi, ang tataramon ni Dios sa tong isabuhay. Siya ang Kordero kan Dios, nagpaparang ang kasalan ng kinaban, paladan ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagmaw umayan. Pangatamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita, O Diyos na mahirakon, warasan sa mga misteryo na sa mong inako, sa pagrumdum kisanuan Kristos, tumo magparikon sa imong pagkamuot, asin maghimo na kami mga maimbod na para pahayagan sa imong katotoohan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tan Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus,
hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Iros tuus, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, ut in efficiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tuae vipitaculum effici meriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Davut cuius rationale et amor, eius pia interdictionis ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Ulikan mga pamibig, ni mahal na Bireno sa Senyora de Peña Francia, asin Juan Crisostomo, San Judas Tadeo, kamo asin sa inumang mahal sa buhay, bendisyonan, ngaran ka na maanaki, asin Espiritu Santo. Amen. Nulutan na ang Banal na Eucharistia, lakaw kaya sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.